Došli ste. Bogu hvala. Zvali ste da je hitno, znate, nisam mogla prije. Da, hitno je. Morate mi pomoći. Nera, vi znate da ja ne pomažem, ja vam samo mogu reći. Onda mi recite, samo mi recite. Što prije, molim vas. Ovako. Da vidimo. Zanimljivo. Što vidite? Pravda, glasnik, smrt. Što to znači? Da će istina izaći na vidjelo. Slijepa ulica bez prolaza. Nema više bježanja. Bez prolaza? Nera, svaka istina je bolja od laži. Vi lažete. Vi. Dosta mi vas je. Dosta mi vas je. Ne želim vas više u svojoj kući. Odlazite. Nera. Odlazite s mjesta. S mjesta. Ne želim više vaše usluge. Jeste me čuli? Odlazite.